sa dinuman di ayan mo biyak ko kaya't kukumagan ka ngay ipod no sika ka na arapaap ko ket di kanto mapukaw dito'y lagip ko sa dinuman di ayan mo biyak ko kaya't kukumagan ka ngay pudno sika ka na yun di arapaap ko ket di kanto mapukaw dito'y lagip ko uray pa'y aglabas ni tawen ikariken ka asika sikalain di ka masursuro biyak ko alipate uray pa'y at taapto ijay tanin. Alright, Ajay! Sa dinuman di ayan mo biyak ko kaya't kukumagan ka ngay pudno siga ka na yun arapaap ko ket di kanto mapukaw dito'y lagip ko uray pa'y aglabas ni tawen ikariken ka asika sikalain
masursuro di ako alipate uray pay adda aktu nitjay tanem uray pay adda aktu jay tanem. Okay, maraming salamat.